Nyan ka lheueh geufatwa lé MPU tanggai 6 nyang ka u likot. Jual beli chip, main chip hukumnya haram. Apabila kedapatan orang main chip, boleh dirajam. Euntak uroe nyoe kupreh hana soe rajam lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atahus salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa fil hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Usykuru li wa la takfurun. Bersyukur lé gata keupada Lôn, kheun Allah, bèk gata kufur akan nikmat Lôn. Lahirnya Nabi Muhammad nikmat yang begitu agung. Hana nikmat-nikmat laén mak nyang paleng hebat, nyang ka lheueh lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dalam Al-Quran menyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bak sigom alam. Lam batat kaya batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt lam laôt geumbira, cicém lam awan seunang, binatang lam gunong juga geumbira hadirnya rahmatan lil alamin. Keucuali na saboh makhluk nyang na klik uroe lahé Nabi. Siapa dia? Itulah Iblih. Na turi Iblih mak? Kadang na meurumpok bak keudè. Pat beda Iblih ngon ureueng. Ureueng na deuh-deuh, Iblih hana deuh. Ureueng agam wajéb jak Jumat. Nyang na deuh Jumat nyan ureueng, nyang hana deuh. Oh, nyan ureueng. Itu tak perlu lapor. Meunan di jak beuet wajéb, nyang deuh-deuh bak beuet ureueng, nyang hana deuh Iblih, Iblih. Dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah juzuk keudua nomor 326. Anna Iblisa ranna arba'a rannatin. Iblih iklik peuet goe seumeu udeb leupah raya-raya iklik. Nyang peurtama, Iblih iklik hina lu'ina. Di keutika Iblih keunong laknat bak Allah. Pajan Iblih keunong laknat? Óh watée Iblih geuyue sujut keu Adam, han item sujut. Pakon han item sujut? Dianggap lé Iblih hebat jih tabandingkan deungon Nabi Adam. Lôn neupeujeuet bak apui, seudangkan Adam neupeujeuet bak tanoh, leubeh mulia lôn daripada Adam. Nyang keujeuet jok kak lôn, akai Iblih na bak tanyoe. Timang bok rayeuk-rayeuk droe. Adoe ngon aduen karu, aduen han tem jak bak adoe, adoe han tem jak bak aduen. Aduen peutheun ide, padahai mungken lôn jak bak jih, kon lôn bang, meunyo hana yah lé, kon lôn yah, Iblih. Meunan cit lam masyarakat. Han tem lé mundôk. Iblih nyan. Karena Iblih han tem sujud keu Adam, gara-gara dianggap droe mulia, gara-gara dianggap droe hebat, maka Iblih geuneukutok bak Allah Taala. Nyang keudua, iklik Iblih padeng raya adalah di kutika hina uhbita, di kutika Iblih geupeuteubiet lé Allah dari syeuruga, meutamah raya lam iklik. Malah bak watée nyan Iblih jitarok rasa dendam keupada Adam. Geupeuteubiet lôn lé Allah dari syeuruga, sitok gara-gara Adam. Meunyoe meunan, payah mita cara Adam pih beuteubiet di syeuruga. Sehingga Allah geupeugah bak Adam, "Adam, bék tapajoh saboh boh kayée nyang na lam syeuruga. Meunyoe tapajoh boh kayée nyan, Adam, gata hana kekal lam syeuruga beuteubiet." Ideungoe lé Iblih, ijak bak Adam nyang peugah di balek haba. Adam geupeugah lé Allah han geubri pajoh, ipeugah lé Iblih iyue pajoh. Adam, gata geupeungeut lé Allah, Adam. Nyang seubeuna droe, nyan boh kayée nyan nan jih boh khuldi. Nyang peunan khuldi, Iblih. Makna khuldi kekal. Nyan meunyoe gata tapajoh nyan hai Adam, gata kekal lam syeuruga. Ya, itu Iblih. Meunoe geupeugah lé Allah, meudeh peugah lé jih. Di gampông tanyoe na dayah, dayah Abi. Iya Abi bak dayah nyan hana cok péng tahunan. Di ureuëng gampông jak peugah-peugah hana paih lé dayah Abi lagée nyoe. Keumudian cok-cok péng tahunan. Abi hana geupeugah, tapi peugah hana cok péng tahunan, di balek fakta, Iblih nyan. Lam gampông rapat na meulasah. Geupeugah lé keuchik meunoe, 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 meunoe. Iwoe gampông ipeugah meudeh, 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 Iblih jih. Nyang keujeuet le peurangui Iblih bak geutanyoe, nyang keujeuet peuleuheun. Keumudian nyang keulhée, Iblih, Iblih nyang paleng raya adalah hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kutika Allah neupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh watée lahé Nabi dianggap lé Iblih musoh, karena hadirnya Nabi menegakkan kebenaran, melenyapkan kebatilan. Maka dianggap lé Iblih Muhammad musuhnya Iblih. Makanya Iblih iklik ubé raya. Nyang keupeuet tamong treuk iklik Iblih hina unzilal Fatihah. Óh watée neupeutrön surat Al-Fatihah, nyan iklik Iblih iklik treuk ubé raya. Nyoe mak lôn kadang aneuëk-aneuëk ureuëng phon lam luweue, bak ijak-jak ka sandrong, neucok, neubaca Fatihah, neupruh lam ié, neureutek u cong lam sandrong, neupeujép, insya Allah, biberkati suratul Fatihah, puléh aneuëk nyang sakét sandrong. Hai Teungku, ilôn ka meufatihah, tujoh goe Fatihah, Ayat Kursi tan nam siplôh goe, hana geupuléh. Kon salah Fatihah, kon salah Ayat Kursi, salah ureuëng baca. Ureuëng baca bacut tahong mata tandong nyang. Seumayang han takot tangkée mau dia goe, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun lé Iblih ka han keu bak jih. Ah, nampak mak? Aku na bak umi ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad rahmat, sangat wajar dan sangat patut kita membuat kenduri maulud. Walau na ureuëng laén hana seunang keu maulud. Ira leumah na seunang keu kenduri maulud, mak? Seunang. Kalau kita mencintai sesuatu, tak pernah apen dengan keadaan, karena cinta adalah buta. Ya, bukan? Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Yang tidak maulid, biar nyan tinggi-tinggi di padang mahsyar. Hai Teungku, ureueng gampông lôn geujak mayang, geumulod that raya-raya idang, geuseumayang nyang tan. Hana buku boh. Adak hana seumayang, laén na mulod. Malah maken ureueng hana seumayang, gobnyan maken raya idang. Pakon? Ye, Abu Lahab. Kan leubeh keunan Abu Lahab deungoe babeh lé. Abu Lahab han geutém meuiman keu Allah Taala. Abu Lahab han geutém meuiman keu Rasulullah. Akan tetapi ada satu riwayat, Abu Lahab malam Senin off Abu. Ai piôh off. Piôh meudoh. Maka, watèe lahé Nabi Muhammad, geusampaikan lé lamiet bak Abu Lahab bahwa aneuk pungo dagang, maka geukheun dikrek, "Lôn peumeurdeka gata hai lamiet lôn, gara-gara seunang até lahé Nabi Muhammad." Ditanyoe kon Abu Lahab, tameuiman keu Allah, agama, agama Islam, cinta deungon Nabi. Nyang hana, cit meuteumanyong, nyan pakriban Teungku, adoe lôn deungon Abu Lahab. Ya Abu Lahab, lé malam Senin, tanyoe tamah malam Jumat. Idang raya ganya, uroe nyoe, uroe mulod, uroe nyoe ka sibok, uroe nyoe, pasang tenda, ubah nyoe, ubah jih, preh jamé, watèe jamaah, uroe nyoe. Jadi bukan, bukan, dan tu dulu. Na kejadian lepas dakwah dengan dulu, gampang watèe lepas. Nyoe, Bang. Panggong tong makai angin lagi nyoe tu. Cabut kayèe tong panggong. Geukheun-geukheun lé Teungku Imum. Akan muda, ka seumayang ilèe. Untuk kami nanya, kita mau dengan muda Teungku, nyang seumayang, seumayang laju, nyang beutôi, beutôi. Itu Teungku Imum, beutôi, beutôi, beutôi. Tapi lôn yakin, dalam mayang, alhamdulillah, buka, buka, buka. Kadang-kadang ureueng nyan buka, peubléh. Sebab dah tinggal lampu. Beutôi-beutôi, bukan tak buka, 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 buka. Nyan bèk su, nyoe keuh sabab peucah beulah lam gampông. Lawét nyoe leubeh-leubeh, geutanyoe lam gampông tinggai kumpul lego, rot PKH. Boh manok, beureueh, nyan ureueng miyueb gara-gara boh manok nyan putôh, putôh syara tu. Ngon keuchik beungèh. Ipak keuchik, lôn ka hana geuh, buta. Hai, kupeue miyueb boh manok nyan, kupeue buta-buta nyan boh manok. PKH lam BLT lam saboh roh droe. Ya, awak bagi BLT itu macam. Awak teuh hana soe jak cok hak gob na, tapi ujong-ujong ka teukeunoi BLT nyan, ka lheueh hôi jak hôi. Nyan nyang peujeuet-peujeuet dapat teumu-teumu lagèe nyan. Mak ureueng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keudua, peucah beulah lam gampông gara-gara pangkat jabatan. Piléh keuchik meukelompok-kelompok lam gampông ureueng. Teukeudi keuchik peuet droe calon, peuet boh keulompok lam gampông. Hai! Keujeuet nyang paké lé piléh keuchik, padub gaji keuchik itu dia. Wai dah. Na ini droe dah na. Ék dewan paké ureueng, ék bupati paké ureueng, nyang hana soe miyueb di Aceh, ék presiden, tapi peurasa karab di miyueb. Bak ngai trok dua. Nyang ék moto Fortuner gob, nyang ék Pajero gob, nyang tamah peurumoh gob, tanyoe tinggi gigi gigi lembu. Hai neukalon keunoe, hai, hai, kadang keunoe, nak teubiet mata ulèe. Watèe saat neudukung DPRK, caleg-caleg nyang na lam gampông, baik peuet droe, limong droe, neudukung nyoe peuet droe caleg nyoe, peuet boh partai. Droeneuh jeuet keu timsèh peuet droe, ureueng lam gampông peuet boh keulompok. Muka kidée jih hana paih ngon kidée nyoe, gara-gara spanduk sinyoe blah noe, spanduk sideh blah deh, nyang blah deh, jak blah deh, nyang awak blah noe, jak blah noe. Bak woe-woe ka hana meubi-bi sapeue lé. Hai, neubri mata di uroe nyoe. Dewan nyang paké droe neupeuék parlemen, awaknyan bandum uroe nyoe dimeukhém-khém bak geudong departemen, bak geudong dewan di bak keudroe, di Muawa, di Teubiet, sama-sama jak Jakarta, ék sapai sama-sama, saboh hotel, diduek ramé-ramé, beujeuet tanyoe tameulieh lam gampông. Tuhan. Dipike juga bèk bangai. Geutanyoe nyang jeuet keu timsèh, asai ka meuseue pokoknya tahu raya-raya je. Moto saboh, moto, moto apa dia tu? Rukok Marlboro nang saboh, nyang moto saboh. Nai patu wet keunoe habéh lam manok bak pecah jalan tu. Nyoe keunoe ikai, ikai. keu Aceh nyoe, meumanggong beusa. Nyoe meunyoe ka meunang jak lam gampông bukan nyoe teupiléh jih. Meunyoe meunang jih, insya Allah. Kasih, kasih, kasih piôh haba beurang, kasih, kasih, kasih. Mana ada usah? Idik itu kali waktu tu kuno, kuno. Kau kena tahu, buat teungku, caleg, bukan teungku, semua. Ha, trok keunoe. Dikumpulkan masyarakat piôh lam meunasah. Ha, peugah haba. Visi misi geusampaikan selesai. Geukheun tiga, ya Umi, ya Umi. Na kamoe ba pat péng minyeuk Honda. Neuteuôt, Bapak, kamoe hana butuh péng minyeuk Honda nyoe. Nyang kamoe butuhkan, jeumpat ateueh matai cit nyoe. Meunyoe teukeudi meunang droe, aspirasi nyang na bak droe, padum persen jadi kamoe. Nyoe kamoe jeurat manyang, 80% suara keudroe. Teukeudi droe meunang, padum neubi aspirasi per tahun, teuke teumatai. Lheueh ka teuke, taeu na geujok boh na. Meunyo na geujok, ukeue takok-kok. Meunyo hana geujok, watèe ukeue biru kok-kok, lakèe rupèe. Iya, iya, duduk, Pak. Nyoe keujadian lam masyarakat, piléh keuchik, keuchik maté, na gampông piléh keuchik bagi péng, nah, itu. Di malam, di lorong tu, tutoh itu piléh keuchik. Di malam, piléh keuchik, habéh péng 20 juta. Gaji 2 juta. Patéh ikhlas, tidak, patéh ikhlas. Sudah, sudah, anak kuku nunggu, nyan bang keuchik ikhlas, di péng. Hana ikhlas niku, dia bukan nang keunaik bukan ngumpul buku. Nyoe peugah perubahan, bèk neupaké lé syara lôn, rugoe ibadah, dho-dho linta, neuruku, neusujud, neubeurangkat uroe malam, tapi meusyara linta, hana gab, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Namphon. Alèh nyan saboh treuk nyang keulhèe. Ha, nyang keulhèe. Peucah beulah gara-gara ureueng inong. Ban keujadian peucah. Kiban keujadian peucah, meuhambô darah. Tok bak peuklông-peuklông rumoh gob. Ha, ci bak peuklông, peuklông. Idong jak-jak, idong paté gob, udah koron. Nyoe meunyoe ka mulai peurumoh droeneuh, umpung droeneuh dan umpung gob belum. Malèe limong ka. Rasulullah watèe Isra Mi'raj, geukalon sidroe ureueng inong nyang geupajoh tam-tam sie lam hidangan eungkôt sie dua macam, na sie göt, na sie brôk, tapi geupajoh sie brôk. Nabi geutanyong bak Jibril, "Ya Jibril, nyan pakon ipajoh sie brôk?" "Muhammad, nyan keuh nyan tampilan umat gata. Peurumoh droeneuh, lakoe droeneuh, nyaman ngon ata gob." Ureueng nyoe teungoh ngetren, teungoh ngetren nyoe. Biar keu ureueng inong gata, nak nyaman lagi sama papa. Ureueng inong tuwo mudum. Ada nyaman malam bak. Nyoe ka sép, nyang muda-muda apalagi nyan, bèk ka deungoe beurita icok bak pruet gara-gara upah cewek malèe, oh, malèe tu. Geutanyoe ureueng agam beumeugam, bèk sang-sang jih tok inong sidroe, dum inong laén. Kheun bak jih sipèt, "Dek, na preh lom hana?" "Bang, lôn sudah mendapatkan idaman hati." Ha, beutôi. Karena pilihan hati, jeuet dek jak aju. Abang hana berat. Saboh kah beutôi, hai ribèe, ikut ribèe. Kalau perlu sidroe nak sampai. Nyoe na kamoe upah sidroe nyan, sidroe nyan, sidroe nyan, sidroe nyan, sidroe nyan, sidroe nyan. Takkan jih tok lega. Kalau ingat orang beumeugam nyang beutôi, tanam urusan. Ini aneuk gob, rupa gob, bukan tapi sapoe tak. Kamu yuk sidroe nyan, kamu preh-preh, bak simpang-simpang madu, kamu tak hana urusan. Nambong, nambong, nyoe lhèe macam paké ureueng cukup luar biasa. Gara-gara harta, gara-gara pangkat dan jabatan. Iya. Tentu tak jadi. Tu dia tu terang-terang. Nyang malam nyoe mak meudoa siat lôn. Abu-abu, abang-abang lôn beuseuhat walau seurak-seurak beuna su. Ha, mantong panyang that niki malam. Malam 5 Juli, kilometer 14. Ya, na niki malam sampai buleuen 1. Mak ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Woe lom bangsat, nikmat lahé Nabi Muhammad bèk tameupeucah beulah sabe-sabe syedara. Nyang keu seulanjutnya, nyoe keudroe peuté winong, nyang na i Cot Balèe, nyang na i tenda. Hai ummi, sigohlom lahé Nabi, ureueng inong ngon yuem keureupuk, mata meuhai yuem keureupuk. Dikala lahé ureueng inong, iteumeung lé jahiliyah, ikueh uruek udeb-udeb itanom. Ci bayangkan mak, na neumeukawen droeneuh 10 thon ka, hana sinyak, thon keu-13 na sinyak, paih lahé aneuk inong, iteumeung lé jahiliyah, ikeue mata droeneuh mak. Iteubiet aneuk nyoe udeb-udeb kiban mak peurasaan mak. Weueh kan, anco kan, adak jeuet tapoh droe aneuk nyang paleng sayang. Tapi nyan ban hareuga ureueng inong yoh masa jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, neuangkat deurajat martabat ureueng inong. Neuboh yuem ureueng inong, han geubi thôk-thôk ureueng inong, han geubi thot-thot ureueng inong. Pakon? Ureueng inong nyoe makhluk nyang leumah. Ureueng inong nyoe makhluk nyang halus. Jih nyoe. Pisang nyoe lah. Kamoe teungku rhot kupiah teusok jatrok sibuk jih nyan. Lakoe geupeugah péng 1 juta rumoh. Watèe geucok tinggai 700. Dan nyan ho teuma na lôn ayah. Na taeu péng ayah ho 100. Ho. Kadang salah ayah peuduek ureueng nyan 700. Kadang ayah ka icok geuyue. Ayah ka icok geuyue. Tapi mak ada keunjen nek beungèh ni. Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Ada jin-jin tu. Mak, uroe nyoe geutanyoe cukup hebat. Jeuet keu kepala sikula, jeuet keu kepala puskesmas, jeuet keu bidan, jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Beureukat soe, mak? Beureukat Rasulullah. Ha, na tom neudong bak kaca neulhôh droe. Ya Allah. Hai lhôh droe na. Ya Allah, lôn kepala SD Jalan Mayang. Ya Allah, lôn kepala SMA Bernun. Ya Allah, lôn kepala puskesmas. Ya Allah, lôn bidan. Ya Allah, lôn lagak. Hana ata nyoe bak lôn, ya Allah. Biarkan karena berkat kekasih lôn, ya Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira teungku udép na tom neukheun na tanya? Pak, aku. Ah. Uroe nyoe ureueng inong jeurak manyam padub pasaran. Jeulamé, jeulamé, padub, padub. Waduh, jeulamé. Hi sapat padub meulayeue. Jadi, dalam sapat dengan mak harus pilih yang muda, harus pilih tuha. Di tuha, pilih tuha dengan yang muda. Waktu manyam, si manyam, lhèe juta, aneuk muda peubuet. EU. Beutôi lé jawaban. EU sibak 10 ribèe. Ongkoh droe hana ibi. Kali si manyam 3 juta. 300 bak EU baru na si manyam. Untuk bloe meuh 20 manyam, payah EU 6.000 bak. 6.000 bak i EU i bloe meuh, ka sambông-sambông bak u trok Jakarta. Hana sayang mak ka muda, hana sayang. Nyoe mak meunyoe pih teupeutheun ide 20 manyam ka hana lagu-lagu. Jadi malam nyoe meuingat awak nyoe le tahu-tahu dewa hana bulan. Nyan mak bèk teupeutheun lé 20, beberapa lakoe nyoe 77,5 bulan. Sayang awak nyoe. Ilôn galak-galak muda dan nyoe umur. Nyang sambông babah teupeugah nyang EU, ya Allah, ya Rabbi, mulai dada imam dah tinggai jom. Nyang bak pabrik keliling dia, masya Allah. Lé leuhô ka mulai ngon thong, thong, thong. Watèe geuteubiet cok rokok, oh, geuseugot pakai headset geuyue. Watèe woe seupôt, aduh, umpang lhak ngon ureueng bang umpang ka saban. Dan meusén koh padé, ya koh padé, ya Allah. Dua buleuen lam blang mukai ngon trok thon teuloh hi. Hék that-that aneuk muda mak meutuwah. Umi na sayang hon dah. Hai. Meunyoe na peurumoh gata lagèe Nabi peugah, jangankan 20, 30 bak. Kiban peugah Nabi, tungkah ulôn. geupeugah nyang dua-dua deungoe, kadang na nyang tamah dua deungoe. Tamah saboh, tamah dua. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara, peusiapkan peuet peukara. Nyang peurtama, tamita dara barô bi jamaliha, keucantikan. Cantik relatif, asai ka lagak bak droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Peunteng bak droe lagak, bak lôn lagak, bak droe Nabi lagèe penonton. Nyang ka lagak bak droe ka jeuet. Hai Teungku, mang Teungku lagak-lagak, bèk tuwoe tatuwoe. Bèk sampai tapeudeh lipot rumoh droe, mata untuk rumoh gob. Kok le kejadian keumayoe? Na geukawén ka 40 troh jipeujak luwa. Geukheun dikeue ho teuma, na lôn ayah. Nyoe malam nyoe na pasai malam, bak simpang Blang Malum. Nyang tajak pasai malam luwa tu, gèt ayah. Beudôh keu rumoh jak pasai malam lakoe, trok keudeh, lakoe jak wét-wét, keu rumoh wét-wét. Di lakoe lheueh geuteupeue bajèe ublong saboh, ublong gak woe nyoe. Hana teuingat keu rumoh hebat. Dua rumoh cok-cok pintoe, "Assalamualaikum." Oh, teuma ka buka pintoe. Ijak sinyak. Ayah, hana mak, hoi jak mak kana malam. Yeh, meunoe ka ngon droe, ya Allah, tinggai ma geude ya. Nyan pakon tinggai bukét efek warna gelap tu. Teukeujot payah mita beulagak. Dan geutanyoe ureueng agam, oh, mita peurumoh lagak, geudong droe geuti. Tinggai geucak ulèe lagèe ulèe. Nyoe hi muka lagèe LR toh, na teungoh meukawen ngon si Batista, hai dah. LR toh, muka kiri keujeuet. Nyang beuna, ibu otomatik mandum hana manual tu. Nyang keudua, mita dara barô bi maliha, nyang na harta. Maknanya, kon nyang kaya raya. Jadi, bèk sama-sama gasien, meukuwin lam cinta. Nyang keulhèe, mita dara barô kalon nasabiha. Na geusurah lé gurèe bi nasabiha adalah kalon keuturonan. Geumita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Pakon meunan, Nabi geupeugah lam hadis, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu, duek na le, beubèk iduek meukreueh ôn punyueng. Meuaneuk beuleu-leu. Itu man nyang peurumoh teuh di keuturonan, ka keuh dua boh tok aneuk, saboh rot lam lueng, saboh rot lam pueng. Abéh, maki bangsit lagèe-lagèe item. Nyoe amanah lôn keu droe Abu. Nyan nyang ka lheueh meukawen nyoe bak manök peukara Abu. Hai, neubeudôh neuseu, ka nyoe guna. Meunyoe peureulèe boh iték ngon Extra Joss. Ha, untuk seumangat. Anak, 10 boh aneuk rahmat Teungku, 10 boh dayah. Dayah Jok, Sibakeurong saboh, Peumudi saboh, Blang Blahdeh saboh, Abu Paya Pasi saboh, Abu Luangén saboh, Upanton saboh, Teulimun saboh, Ulèe Titi, Lam Ateuk, Labuhan Haji. 10 boh aneuk, 10 boh dayah. Watèe-watèe lam kubu, lagèe pasang asèe leubeh. 10 boh aneuk meusém jak u blang hana payah pakat gob, ban 10 peuleueh lam blang. Ireuneuh ngon lakoe duek-duek curangkang, mengulang memori masa silam. Papa, ya mama, papa ingat nggak? Dulu di sini kita melabuhi cinta. Aneuk lam blang itu ada boy penjaga. Yang menang nggak kira-kira? Yang keempat, mita dara barô di pihak, ya. Gara-gara na keupeuet nyoe ata lhèe likot nyoe. Meunyoe surah kamoe duek dayah nyan peuet nyan abéh ngon peukuat lhèe likot. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le aneuk, meunyoe hana agama. Meunyoe meunan, dahulukan agama. Hai ureueng agam, mita peurumoh nyang cadang agama, pakon hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Tergantung sangat cara hancaran aneuk bak ma. Neukalon ma jameun, teungoh geuseumeupéh alat geuteumeung peurunoe aneuk. Makanya ada kan? Nyoe kan? Nyoe bah nyoe lé ma jameun bak peurunoe. Geupéh lé alat aneuk sampai keuneuk. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 aséh, tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Wahé aneuk, beutaturi nyan 13 boh rukon seumbahyang. Peubuet seumbahyang gata hai aneuk, keulak teuma meurumpok syeuruga. Mak jameun. Ma inoe, ma inoe. Ma uroe nyoe aneuk iteumé rhot lam rayeuk. Ma uroe nyoe aneuk iteumé rhot keu peurintah trok keu gampông. Mak ka dong lam laén setting. Sebab awak jalan mayang ka jeuet seleb tu. Selebgram. Watèe uroe, seulaweuet nyoe ka sama-sama idap ngon aneuk. Ujeuen HP, TikTok sama-sama ngon aneuk. Kadang-kadang aneuk ikeue ma likot, kadang-kadang ma ikeue aneuk likot. Ma keunoe, ha, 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 aneuk, i. Apa saja yang buat? Nam phom, nam phom. Nyang keujeuet peukalan, mak jameun hebat-hebat. Aneuk lam rayeuk geupeurunoe sifeuet 20. Allah wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah hingga abéh. Mak jameun. Aneuk berarti, la ilaha illallah. Allah, Allah, kalimah thayyibah aneuk beukaida maté. Taudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. Nyan ma jameun. Mak lawét nyoe nanggroe ka canggih. Hana pakai ayeueng nyan lé, ka ayeueng nyan lé. Tinggai keunong cok pakai sekarang. Dedet, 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 dedet. Mak butuh dulu dah. Peulom nyang model listrik nyan dan namfi. Ya, aneuk namfi nyan dia, "Bang Joni cukup papai, Bang Joni cukup papai." Aneuk boleh-boleh nam, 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 nam. Uroe nyoe nanggroe serba canggih, uroe nyoe kita tahe tauhid. Uroe nyoe ayeueng aneuk culok cok, tabon bu culok cok, peuseukum ié culok cok, peuleupie ié culok cok, gosokan culok cok, peudalam jak ié culok. Maksudnya culok cok, kita paham ya maksudnya. Betul je tidak mau dulu. Dan kategori uroe nyoe. Nyang keujeuet bawa lam bahasa, hai ureueng agam, abang-abang lôn, sahabat lôn, mita peurumoh lé gata nyang muphom ileumèe agama. Nyang keujeuet putra, yang kita harapkan bukan wanita yang cantik rupa, tapi yang cantik akhlak dan budi pekertinya. Itu yang kita harapkan. Kenapa? Jangan pernah mencintai orang karena cantik rupanya, rupa akan hilang sirna. Jangan pernah mencintai seseorang karena hartanya, karena harta pun akan hilang sirna. Cintailah dia karena akhlaknya, karena akhlak itulah dia akan menjadi orang yang baik. Namun, namun, bukan wala bahasa siapa yang tak apa itu. Ya, hebat tanyoe ureueng inong berkat Rasulullah. Meunyoe meunan, tugaih geutanyoe uroe nyoe beu le meuseulaweuet keu Nabi. Teungoh neumakheun jeuet meuseulaweuet mak, lheueh neuseumbahyang neumeuseulaweuet, siuroe simalam limong boh watèe. Saboh-saboh watèe 20 goe, sama dengan siuroe simalam 100 goe. Beu le meuseulaweuet mak. Teungoh neuseumbahyang, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ija neumeulipat, lakoe teungoh sampai pakon mendengar indahnya suara sang istri. Ya, istri nyoe jadi. Nyoe nyan patéh tenda nyoe bèk lheueh. Malam nyoe bèk lheueh tenda. Peugah pengumuman, insya Allah besok pagi ada lomba ayun anak. Ayun anak dengan selawat-selawat bagaikan lagèe mak-mak jameun. Hadiah 10 juta sapo, insya Allah meusidroe tameuikot. Mamak-mamak jameun nyoe mak sakét tu. Beuna culok aneuk ayun ka éh Tuhan. Nyan aneuk kapéng geudhop buyueng. Nyan aneuk kapéng geudhop. Nyang keujeuet ho ureueng agam, mita peurumoh nyang muphom agama. Dua lam bahasa. Yang pertama, nikmat lahé Nabi Muhammad. Nyang keudua, jeuet keu geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad juga nikmat. Kiban geupeugah lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Adalah kamu nyoe, geutanyoe nyoe, sigét-gét umat ukhrijat linnas, nyang neuutuskan keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mengajak manusia bak kebaikan dan tameutham-tham bak buet keburukan. Nyoe neudeungoe di awai agam. Berbicara amar ma'ruf nahi mungkar ada tiga tingkatan. Tingkat yang pertama biyadin, yang kedua bilisan, yang ketiga bilqalbi. Biyadin ai umara, pemimpin. Nyang geukheun pemimpin, kepala keluarga, lakoe, pemimpin, keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, pemimpin. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang kana kekuasaan, jadikan kekuasaanmu menjadi kekuatan Islam. Lam gampông na udeb beuet peugah peraturan. Kiban na peugah peraturan, duek rapat tanyoe keuchik tuha peuet tuha lapan peusapat masyarakat di Glasah, duek rapat. Peue rapat? Rapat teuntang peugöt agama lam gampông. Daftar ureueng keupala keuluwarga lam gampông meusé 100 boh keupala keuluwarga. Ban 100 droe nyan wajéb jak beuet. Apabila hana geujak beuet, peuraturan desa, sigoe geupré, dua goe geupré, lhèe goe geupré, tegur. Nyoe geupré nyang hana idin. Lhèe boh, beudoh keuchik, goe saka 2 kilo, jak bak ureueng hana jak beuet. Tanyong, pakon hana jak beuet? Nyoe haba peuingat, teukeudi neuulang lom, nyoe kamoe masyarakat gampông, lôn keuchik tuha peuet tuha lapan imum, leupah tangan ngon rumoh droeneuh. Keucuali khauri maté, lheueh meuteumiyueb habéh urusan, jak peunikah aneuk neujak droeneuh, jak meudoa bèk pakat-pakat kamoe, kamoe hana tem jak lé bak droeneuh. Pakon? Karena droeneuh hana neuboh yuem kamoe, peugah peraturan jak beuet hana jak beuet, sipeugah lé. Alheuh nyan bèk peugah-peugah ureueng gampông droe, tokoh peugah pih. Meunyoe tuha peuet hana geujak, hana peuingat. Tiga dua goe lhèe goe geupré, copot jabatan tuha peuet. Bèk gaji, meunyoe bak preh gaji, droe nikeue. Sibuleuen 2 juta ka ureueng, nyan hana muka-muka tu'oh. Jak beuet tantong di muka meulah. Tapi ka ureueng inoe, ka ureueng pulai, sabab inoe. Hai nyoe, ha. Na gampông Pak Geuchik trok meunasah, tok mana peutunjuk phon meunan sagai. Watèe nanti Geuchik nyan, tok peutunjuk lé. Alasan ureueng gampông inoe. Tapi Pak Geuchik nyan mantap. Beres. Kalau di mana kat kampung bau je, apa yang disediakan tempat lagi mantap. Tengok, mantap lah, masya Allah. Nyan, kemudian yang kedua, peugah peraturan keu aneuk muda. Apabila aneuk muda hana jak beuet, tiga dua goe lhèe goe, tegur, lheueh ka tegur mantong ipré beuet, Pak Geuchik haram keluarkan MA nikah. Hareuem teubiet surat MA nikah keu aneuk muda nyang hana jak beuet. Nah, nyang keulhèe, peugah peraturan aneuk miet SMP, SMA. Hareuem beuet-beuet bimbing nikah. Soe nan? Fauzi. Pak gampông? Jeuramanyam, Pak. Dara barô apa ni? Jeuramiu. Pak, tengok dah menang. Ha. Nak jak beuet. Oh, na tu. Oh, Nabi dia mau dengan jak beuet, mau. Jumat atau jak? Oh, alhamdulillah, habéh. Ha. Meunyoe na jak Jumat, jak Fauzi, Teungku Khatib ho keu dah. Keu warat lah. Na khatib Jumat keu warat. Nyan model-model nyan keu orang ganteng kan. Modal ganteng dia. Tapi peugah nyan, itu ho ka gata dara barô. Dara barô. Kan dara-dara usah dandang tu. Ho gata nyang inong-inong, ka trép malam nyoe peugah haba piôh deh. Ka nyan watèe bang dekat bang, serius tidak? Serius. Meunyoe serius, kutunggu abang di pintu KUA. Meunyoe abang cinta keu lôn, bang, adék tanyong jeuet-jeuet lom. Bang, ijikeu 50 thôn toh lôn, bang, jeuet. Ikah jeuet budi. Bang jeuet leupah. Oh, beda lôn nyoe. Kau meunyoe han jeuet, bang, barô lôn tem meukawen ngon abang, abang jak peue lé? Tit, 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 cinta geutanyoe, tidak peue. 3 thôn kemudian diwoe telepon, "Kiban, cina nyang baju kamoe?" "Bang, lôn ka lôn meukawen." Nyang keujeuet, dua mursyid lôn, nyang memuliakan abang-abang sekalian, woe maksud pembahasan geutanyoe adalah putra, woe maksud lahé Nabi Muhammad nikmat, artinya yang kedua, jeuet geutanyoe umat Muhammad, berlakulah amar ma'ruf nahi mungkar, pemimpin, peugah peraturan nyang peuseulamat agama, regenerasi pemuda yang bangkit cinta atau tidak kepada agama. Jameun rakam langkah Rasul dalam nanti nak nama? Ar-Rahmanu jalla jalaluh, Ar-Rahimu jalla jalla. Rakam langkah. Tajak meunasah jih. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna. Mantap. Mulod-mulod, imdike rak-rak patah meunasah. Allahu li, Allahu li, Allahu li. Aneuk muda jameun. Meunyoe meunan ka bicara amar ma'ruf nahi mungkar, ada tiga perkara yang mesti dibasmi di kampung-kampung di Jrat Manyang. Na lhèe boh pinah, ata geupinah lé Nabi jameun. Nyang peurtama, judi. Nyang keudua, mabök. Nyang keulhèe, zina. Bèk na lé lam masyarakat Jrat Manyang. Nyang peurtama, judi. Nyang geukheun judi, tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan, nyan judi. Maén bola, nyang talo bloe-bloe ie, judi. Maén ludo, nyang talo tinggong-tinggong, judi. Maén ludo, nyang talo geuti-geuti geulinyueng, judi. Maén voli, voli ikeue lapong gasa, nyang talo keulileng lapangan, judi. Lawét nyoe ka na tabarô, kuat. Ha, tahu. Muphom that tu, shit you. Nyan ka lheueh geufatwa lé MPU tanggai 6 nyang ka likot. Jual beli chip, main chip hukumnya haram. Apabila kedapatan orang main chip, boleh dirajam. Entak uroe nyoe beupreh hana soe rajam-rajam lom. Padahai ka lheueh na surat edaran bahwa chip itu nggak boleh. Uroe nyoe cit teubiet dari inoe, teubiet keunan keudeh, sampai trok bunoe cit kana muda pi peusan keudeh kupi. Lôn woe dakwah teupeu lôn piôh lôn jieb-jieb di bak keudè kupi. Lôn jak u likot. Jak tong ié bak Pak Mon. Nyan teudeungoe isu apé sibri ju su Cina. Nyan jih dua. Jih menang kau. Kau rui. Nyoe mak meutuwah cukup luar biasa. Hai abang-abang lôn, hai ureueng syik lôn, nyang mukat-mukat chip, nyang bloe-bloe chip, ranoh tanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyang peurtama, geutanyoe nyang peubloe chip, tacok péng nyan, tabloe eungkot, tacok péng nyan, tabloe breueh, tapuwoe u rumoh, ipajoh lé aneuk, ipajoh lé peurumoh, tanggong jaweueb di hadapan Allah. Masak bu nyan, neupajoh bu, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian jeuet keu mani. Mani nyan neumeuhubungan ngon peurumoh, hamil peurumoh droen, pane mani, mani dasar bak ata hareuem, lahé aneuk, tapeugah A B, pakon aneuk, aneuk chip. Makanan dari péng chip, tapajoh jeuet keu mani, mani, mani chip, hubungan ngon peurumoh, hamil peurumoh, peu aneuk lam pruet, aneuk chip, óh lahé peu aneuk, aneuk chip. Tapeubuet ngon hék. Ilôn beurasa teungku, lam uroe raya, na lheueh seumeubeuet aneuk muda i gampông. Ijak lheueh malam, lheueh Isya, ramé-ramé geumaáh. Igobnyan teuneuek geumaáh ngon lôn. Lheueh geumaáh ngon lôn sampoe lôn musok-musok, oh, tu. Lôn tanyong ilôn, "Oh, kalau punya geumaáh tu, ah?" Kon tu, ma bakal si maté ma tu. Kon tu. Ma bakal si kaki, cukup. Nah, telepon. Sibuleuen Teungku lam puasa 10.500.000 abéh péng lôn keu chip. Lôn gohlom lôn meukawen, lôn duek bak rumoh mak, lôn pajoh makanan ie rhah jaroe mak. Sibuleuen lôn buka puasa di rumoh mak, hantom pernah lôn bloe walau saboh glah ie tubée. Hantom pernah lôn puwoe cindoi, hantom pernah lôn puwoe saboh tungkôk eungkôt, tapi keu chip 10,5 juta abéh péng. Óh lakée péng lé mak Teungku, lôn hana péng Teungku, nyang keu chip keunan, lôn sadar lé Teungku. Hék lôn keureuja sibuleuen lam Ramadhan Teungku, meusiribée tan manfaat hareuta lôn Teungku. Meutuwah kah nyoe. Inoe droeneuh mita péng uroe malam. Hareuta, gara-gara na chip nyan céléng meuseujid gadôh. Gara-gara na chip nyan peurampok ka na bak jalan. Gara-gara na chip nyan cukôp jai ureuëng peuteungku-teungku droe jak lam keudè-keudè sawa leudat. Ku biseuleukah kamoe dayah Aceh Timu. Dari ijak keudroe bah Aceh Timu, ijak keudeh bah Aceh. Hak péng droe, ka parang lam mata kukuak, ujong-ujong nak na péng ngon chip. Nyan chip nyan Teungku meunyoe jameun masa droen guntu. Nyang paléh bak chip nyan meuteue paléh, bak na istilah boh leukah nyan. Nyan pelecehan nyang paléng luar biasa. Tapi meunyoe agama dilecehkan hana masalah. Ingat, di tengah-tengah pandemi corona, kafir berhasil menciptakan sebuah program, yaitu program melumpuhkan generasi Islam lewat permainan domino atau chip. Iteupeue aneuk miet hana jak sikula, beudôh bapak peue Jakarta nyang meunan. Geupeugah lé gobnyan, hari ini anak-anak kita harus belajar online. Semuanya beli HP, hai. Neubloe HP keu aneuk siuroe simalam 24 jeuem. Na belajar ngon 24 jeuem. Paléng-paléng ka sijeuem sagai. 23 jeuem pui peusen. Oh. Teunang keudeh bloe HP keu aneuk belajar online. Teuboh aneuk anco generasi kafé pok-pok jaroe. Yakinlah, di tengah pandemi corona, orang Islam akhé itamong lé toke lego. Peugah mat tanyoe hana keukuatan, keukuatan di tangan penguasa. Nyang na mampu tanyoe keupeugah-peugah kan. Nyoe uroe nyoe dulu kan lagèe musém rhot boh drien. Nyang rhot boh drien di dalam. Pucok keulaban corona siji. Rubah rukok lagèe nyoe, rukok apa sama lagèe. Rukok lagèe raja meninggal. Corona siji. Itu ka musém boh drien, nak deh ke boh drien nyan, boh drien. Lagi boh. Itu yang kita lihat. Hanya sekarang dah hebat kamera dia lagi. Kita bermah ke lagi. Sebab ada kamera mah kita ada. Dia dalam drama, dia tunggu dia peugah nyoe na hamba, dia na hamba kan dia drama kok. Nanti jak rumah gede kan dia tunggu kan nyoe na hamba nyoe, dia peugah nyoe, dia peugah dia. Yang itu kita pakai. Kita kuat ni, kita sabar, rumah kita himda, ayo, ayo. Nah, mereka overdosis, so, naik, oh, dah mereka, boleh. Nyoe mak dua huruf syukur. Maka, wala maksud, haba dua buka. Pinah yang pertama judi, yang kedua mabuk. Cak trép bijak jeuem nyoe. Yang kedua mabuk, bahasa kitab muskirun, yang memabukkan. Bahasa istilah uroe nyoe ikheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Deungon apa tu? Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Nyoe narkotika. Alkohol, tah-tah, teungku, bir, Grandstand, whisky, brandy, double white. Yang terakhir, martini. Lagèe na nonton. Kemudian yang terakhir, psikotropika dua macam. Yang pertama berbentuk padat, geupeunan pil ekstasi. Yang kedua berbentuk tepung putih, geupeunan sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu nyang paleng le di Aceh. Dan nyang paleng murah yub di Aceh. Man saboh donya teungku nyang na subsidi sabu-sabu di Aceh. Premium subsidi, solar subsidi, gas subsidi, trok bak sabé subsidi. Di Aceh sabé na boh 20 ribèe. Peue teungoh peue? Boh 20, boh 50, boh teutoh dua droe pajoh. Hai boh teutoh dapat-dapat kai beureuwai. Nyan boh 20 ateueh. Habéh. Tiga, tiga ibu asap habéh. Nyan boh teutoh nak tiga pokok tu. Nyan mak, nyan ka kenyang sabai, nyan badan lagèe kenyang sitrom mak. Nyan ukuran mak meuseue, na reuloh sipah angén, miyueb gée-gée sipah angén, meulayu Mesir sampai seuboh, gée-gée ya. Ka tasai gée keunoe, gée keunoe. Hana. Apabila ureueng ka candu sabu-sabu, akan kinan saboh peunyakét nyang nan peunyakét nyan paranoid. Putra paranoid, rasa malu yang berlebihan. Oh deuh ureueng ramé malée, han jijak jak akibat daripada sabu-sabu. Dan lam sabu-sabu, ka lheueh irakét lé kafé, ka lheueh iboh seumacam parfum. Lam sabu-sabu nyan adalah untuk mensetel utak ureueng. Dikala awak Aceh ka abéh pungo ngon sabai, trok kafé, iba péng meureutôh juta, ihôi awak pungo nyan, hai keunoe lé. Nyimpan péng sijuta. Pembuka. Teungku nyoe, teungku khatib nyoe, teungku pimpinan dayah nyoe, nyoe urusan kah. Ban lhèe teungku nyoe geumaté, lheueh maté teungku nyoe jak bak lôn cok péng 500 juta. Hai cok. Ulèe jih ka hana paih lé. Nyang keujeuet nyang poh-poh ulama, watèe ita peupungo mandum tu. Pak, ita jane nyang keujadian 12 Rabiul Awal masa, itôb ustaz bak geupidato maulud, watèe ita ka peupungo. Mantan polisi pecat, nyang tôb Ali Jabir peupungo, nyang hireuen Ngon haba mamèh bak toke-toke sabai, hak neuduek ngon gobnyan bak keudè kupi. Hai, ka tem peulewat barang lôn u Palembang, ka tem peulewat barang lôn u Pekanbaru, nyan bèk tem lôn. Nyang idrop droe nyoe, toke rayeuk nyan hai idrop lôn. Teukeudi idrop sijeuem, jeuem keudua ka lheueh. Nyang ramah tanyoe. Sigohlom neujak buet neuseumiké, peue neuseumiké, "Ya Allah, lôn na peurumoh. Ya Allah, lôn na aneuk." Teukeudi iteumé sabe 50 kilo bak kuba, paki peurumoh lôn jeuet-jeuet droe, paki aneuk lôn jeuet-jeuet droe. Sebagaimana keujadian lam ban-ban nyoe, ureueng Aceh nyang irukok di Palembang, putra geuba boh u, iyup boh u na ganja 45 kilo. Padum thon peunjara? 15 thon peunjara. 28 uroe sa uroe Rabu, mulod uroe Hamèh, lôn pidato di Benteng. Watèe lôn jak pidato lam Benteng mak, sigohlom lôn ék pidato lôn teuklik teumo weueh bak lôn duek. Cukôp tuha-tuha ureueng lam peunjara. Watèe lôn kalon, ya Allah, reutak nyan umu nak meulhèe bak rumoh keudroe ngon cucoe. Pi pakon peungaroh haba mamèh toke-toke laén. Tapi lôn peugah bak abang-abang lôn, ka jeuet ngon buet siuroe-uroe, biak mutôh na péng 100, ka jeuet ngon nyan, udép neumangat teungeut uroe-uroe. Neupiké droeneuh, awak toke sabe na teungeut, pane teungeut jih. Rumoh bèe ayah di rumoh deh. Moto cukôp lagak idéh, idéh ié beungoh di gampông hana. Gampông nyang kuat jarak banyak ié beungoh, sabe nyang jeuet. Tanda tuha hai, watèe iduek iya-iya galak. Contoh lagèe mak tu di na toke lakoe. Hai maksud lôn toke sabe. Sidroe ureueng toke sabe. Geuduek meuseue pat. Bak Horas. Bak galon beureunuet. Tapi-tapi toke sabe na meulimong. Teungoh geujieb-jieb ié khém-khém di raya. Nyan duek gobnyan nyan hana na. Mata sesot. Ha, lewat ujong. Susah Tuhan. Geukheun lé ngon hai. Itu, itu. Ureueng pungo geukheun itu, karena susah. Itanyoe péng hana lagèe di mata uroe tajép, iya, ikheun lé ngon tu. Hai, itu pane itu ureueng pungo, pane. Iya, awak nyan ureueng pungo geukheun itu, pane susah. Hana nyaman. Péng keu amak tapi tenang hana. Péng keu amak tapi kenyamanan tak ada. Pakon? Uang tidak berkah. Nyoe droeneuh mak bèk neupaksa-paksa lakoe nyoe. Hai cuba, ilôn 20 thon kawén ngon droe sabe-sabe jeuet-jeuet droe. Neujak lé droeneuh neugok kiban siat jak ulèe kaya. Itanyoe ureueng agam hati-hati, bèk meunurot haba peurumoh bèk. Lam kitab Jawaqi' Jawahir, apabila ureueng agam ka tundok keu peurumoh, tunggulah datangnya kehancuran. Hati-hati. Ya, oh, nampak tak mak meutuah. Nyang keulhèe, pinah lam gampông zina. Nyoe zina paleng bahaya, sebab zina nyoe merambat semua ruang kehidupan, baik ureueng biasa, baik teungku, hati-hati zina. Pakon lôn peugah meunan, terjadi zina lhèe macam. Nyang pertama, gara-gara pergaulan bebas, tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Boh bèk ilèe mak hai. Droeneuh nyang na di gampông di Ratmayan, na cewek aneuk droeneuh? Hai, na dong ijak cok-cok lé agam. Hana, hana, hana. Ya Allah, rahmat tapeutreun lé Droe, ya Allah, beureukat maulud. Ya, meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, nyan bak geuduek nyan bèk jeuet beudôh lé, ya Allah. Hai, na jak cok-cok lé agam? Hai, kana ko? Ya, hana meusi diboh. Sikilo boh limo iban teusut aneuk meudua. Peulom ijak Honda raya su nyan. Honda. Honda raya. Oh, iya. Brrrr. Assalamualaikum. Buka pintu lé Mak Arab. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Safrizal lah dong. Geutanyoe lé Mak. Peue pakat na? Hana, Mak. Lôn jak meurumpok ngon Dek Putri. Put. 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 Na Bang Jan. Awai nyan mak, icidét ikeue droe sagai. 100 meter ijak sakét keu ie. Karena cok that lé bunoe keu itu. Jadi, payah phang ini. Undang-undang, Honda Warrior payah phang itu. Payah phang. Watèe phang, nyan jén ubena jén keunan sapak tu. Beda ngon Honda Super John lakoe droe tu. Honda Super John silak tarek. Oh, neuphang droe ni likot. Santeuet meukeue, nyoe ulèe bunoe santeuet, nyoe ureueng ba, nyoe ureueng likot, tapi nyoe Warrior, nyoe inoe ulèe ureueng agam. Nyoe inoe. Singét bunoe ureueng, meuseu keukeudi na uruek tai rem, nyoe bak ulèe sigoe nyoe peue keunoe. Hai. Meuseu sesuatu nyang beurharga nyan, oh, rem keunong bak ulèe sigam. Nyan sigam nyan kan kontak pada ni. Ya, sigam nyan pak, pak, pak muda. Ya, sigam nyan pak, pak muda-muda. Dari inoe udah teubiet, oh, santai bak alun-alun Sigli. Ya, ambil tempat yang na gambar love you. Ya, agar agak romantis sedikit lah. Ha, tu peugah-peugah, peugah agak mulia tu. Peugah apa, Dek? Tahu nggak apa beda Adik sama ombak? Nggak tahu, Bang. Ombak bicah di pesisir pantai. Kalau Adik bicah, dia apa? Tahu nggak? Adik ini di SMP dah pula. Hana deungoe abang-abang mana tu, tapi kan Iblih na aneuk sikureueng nyoe, nyoe penyebab mak han seulamat bak zina. Walau dak peugah teungku hana peue-peue, si kakak ka rayeuk teujaga droe han. Iblih na aneuk sikureueng nyoe, salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Buet Akwar, ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak budok ureueng inong. Ureueng agam seumaken syahwat, tiang keue lampu hu laju-laju. Ureueng inong seumaken leumah teumulai, leupep leupop, bum. Pajan teukeujot, watèe ka lheueh keujadian, turnamen ka lheueh final-penalti, baru teukeujot. Maka lé abang lagèe nyan. Abang tak tahu. Abang telah merampas kesucian Dek Putri. Iya, abang. Watèe ka lheueh, watèe ka lheueh. Watèe ka lheueh. Lam item tanggung jawab, alhamdulillah. Beutôi itu bunoe tu. Ka, ilôn lakèe meukah peugabi. Ha, beutôi nyan itu di rumah sakit, rumah sakit. Nyang keujeuet ho ka gata nyang inong-inong, han seulamat. Hai Teungku, hana peue-peue aneuk lôn si kakak ijak ngon Teungku. Teungku nyan siplôh thôn ka jak beuet. Tunangan jeuet, geucok sa video. Lihat pengalaman dulu. Ka jeuet dah haba cok uroe hileh tu. Meusti dah haba poh 2 malam. Pat na ka saleh satu na. Ureueng inong ngon intok, ureueng agam lojek tak. Nyang keu nyan pun dapat. Coba bayangkan, mak. Nyoe HP nyoe, mak, leubeh bahaya bak ureueng tujoh. Meuseu aneuk muda jeuet banyak, lagi ngon ureueng tujoh. Aneuk droe teungoh jikuba ngon ureueng tujoh, hana jaga. Icok punyai teutuan, syuh. Itu, he, dan payah nonton belum berdaya. Kenapa, kenapa kaya, kalau belum lama, betul tidak? Ho, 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 si putri aneuk Bang Dolah beujaga. Ho. Hana jaga. Hana jaga. Tapi meunyoe HP, hak telepon, lukung dekat. Kenapa? Ka teungeut, malam, masa sidroe, Bang. Bang, di rumoh. Hai, abang bak jeundela ka buka, ya, lukung dalam. Jeuet peusan lôn malam nyoe, tulông rumoh antara kama nyang gohlom na jeujak, nyang na péng, singoh beungoh jak lah beusoe that, han seulamat. Teukeudi hana péng lah beusoe, neumita reng-reng péng. Nyang keulhèe, teujadi zina gara-gara pakaian. Ureueng inong huköm tôb aurat di luar salat dua. Nyang peurtama, tôb beuntuk aurat. Nyang keudua, tôb warna aurat. Berbicara masalah cadar, terjadi khilaf. Khuruju khilaf sunat hingga mustahabun, bak tanyoe huköm pakai cadar. Pakon? Karena ulama Asy-Syafi'i ada dua pendapat. Pendapat pertama, wajib tôb bandum, yaitu pakai cadar. Pendapat yang kedua, jeuet lagèe deuh muka bak malam nyoe dan deuh jaroe. Malah pendapat yang kedua dikuatkan oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Tôb aurat, tôb warna dan tôb beuntuk. Warna kulét bèk teumbôs, beuntuk bèk meubeuntuk, nyang cak bèk deuh cak, nyang lhôk bèk deuh lhôk. Jilbab hanjeuet peuteuruyup, hanjeuet tawak-tawak meunoe. Ibarat nyoe lagèe malam nyoe. Ureueng inong geusôk bajèe khamis, leubeh-leubeh khamis karet beulah lapan, cukup bahaya nyan. Ka jeuet ureueng-ureueng lagèe titek hom dah. Nyoe ureueng maso-maso cukup ribu. Bak makan cukup naleueng, hana sadar putôh jaroe. Ya Allah, ini nah, apa lagak kita kena berjalan ke mina. Oh, jaroe putôh, hana sadar. Nampok, nyang keujeuet mak, nyang leubeh-leubeh nyang sôk-sôk daster. Deuh boh putéh, bèk ilèe lôn peugah deuh boh putéh, mak. Aneuk aki neudeuh dosa. Empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, gaki ureueng inong aurat. Sedangkan pakai cadar masih ada khilaf. Sedangkan tôb aurat gaki hana khilafiah. Nyan nyang leubeh rhah. Nah, kauri, kakak kauri, guys. Saya gaki tu. Pulang inong daster setengah tiang, apa putéh, kuwét-kuwét masa boh nyan. Dosa, nyang dosa pun lakoe, tanggong jaweueb. Ya, makanya lakoe beuna ileumèe, peurumoh beuna agama baru göt. Meunyoe meunan Teungku Syik nyang tuan muliakan, lôn jeuet ilée. Na meukeran ya Allah. Ah, meunan leubeh ilée. Bau leupah raya apa hai beudôh. Oma nak mahana dah buang. Ha, kan nyoe? Kai boh label lom. Udah bèk deuh kuah. Nyang peugah-peugah meusi. Kami membantu Rasulullah, kami memboikot produk Prancis. Nyang deungoe peue nyang ingat lé dok teungku ibu-ibu. Bèk meunan dah, kami dah teungku. Uroe nyoe Bupati Aceh Jaya mengeluarkan statement bahwa di Aceh Jaya akan diboikot semua produk-produk Prancis. Dengan apa yang kita nak beli, kita boikot. Faham? Ulôn silon nyang ulôn tuan muliakan, Allah. Ya, dalam bidang, bidang. Mak lôn, udép akan bahagia kalau punya ilmu agama. Ah, nyoe pesan terakhir, mak, nyang ubena ureueng akan hadapi. Mak, ci seuôt beujujur ayah-ayah lôn ban bandum. Nyoe beujeuet ileumèe, beujeuet ileumèe. Hai. Kira-kira mak na pengen udép rumah tangga bahagia? Na pengen udép rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah? Konsep cuma satu, adalah lewat pengertian. Lakoe beumeungerti, peurumoh beumeungerti. Kiban meungerti, nyoe peurunoe ileumèe alam. Itanyoe lakoe beumeungerti hék peurumoh, peurumoh beumeungerti hék lakoe. Hai Abu, lôn peugah bak droe, hék tanyoe agam na bataih, hék ureueng inong hana bataih. Neubi gaséh sayang keu ureueng inong seupeuneuhnya. Itanyoe agam tajak u blang, tajak u glé, tawoe cok uroe teungeut, tajak kantô, woe kantô, poh 2, poh 3, meugroe-groe teungeut. Peurumoh geurumpok éh teungku, han. Geubeudôh éh jeuet tuboh. Geutagun bu, geumagun bu-bu nyang jeuet bak dapu. Masak makanan poh 7, teungoh 8, beudôh tanyoe pajoh makanan, beudôh beurangkat jak keureuja. Pingan korah. Na tom geurah lakoe. Lheueh peurumoh geurah pingan, geugom pingan, geubeudôh geusampôh abée, alèh nyan geuseumeurah, geuteubiet u luwa geuadé ija, alèh nyan geusampôh brôh, ka jeuem poh 9, geutamong geumagun lom, geujak bloe eungkôt pakon, meununggu lakoe woe cok uroe. Lheueh lakoe magun-magun cok uroe ini cut pajoh bu, lakoe geuwoe pajoh bu geuéh, droeneuh meurumpok éh mak. Nyoe ureueng agam lôn bri bayangan keu droeneuh, neuboh yub peurumoh bacut. Bèk bacut-bacut deuet peurumoh, bacut-bacut teupuek peurumoh. Peurumoh ka bola kasti teungku. Sehingga mak meutuah ureueng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Nyan hék droeneuh mak teuntak ngon malam. Ikamoe lakoe kadang-kadang meuwoe ka teungeut, aneuk iklik meusyèng-syèng ka meudeungoe. Peurumoh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Deungon ratéb teungeut, piôh ratéb jaga jih. Pernah, teungeut tu, iji jaga, lakoe na jaga. Hana. Nyang keujeuet aci lakoe sigoe-goe tabalek. Meunyoe seandai jih malam simalam ikheun lé peurumoh, "Ayah, sinyak tinggai ngon droe simalam. Ilôn, lôn jak woe bak mak." Nyan taiklik sinyak ngon tanyoe kiban teuseungab. Meunyoe peurumoh dum ék iklik na man teuseungab, geupeuéh untuk sampai geubuka bajèe bluk lamah meukhak seungab. Meunyoe roh geukeubah bak tanyoe simalam, peue tabi? Lagèe tiek meuninggai. Mulai tiek geupeubui. Boh hék that ureueng inong. Geumagun beuseumeurah hék that-that ureueng inong. Maka saléng peungeurti. Mak, lôn bi ileumèe keu droeneuh mak, na hawa na mak lakoe bèk meukawen laén. Hawa kan? Ha, buka. Droeneuh jeuet keu peurumoh, nyang peurtama beujeuet neupeubuta mata lakoe. Nyang keudua, neucot takue lakoe. Nyang keulhèe, neucot gaki lakoe saho han geujak. Kiban makna peubuta mata lakoe? Itanyoe peurumoh beutahias droe teuh seucantik-cantik mungken, hingga lakoe tanyoe buta mata buat wanita laén. Itanyoe meunyoe gohlom meukawen lagak neuhi. Watèe ka lheueh meukawen, ya Allah ya Rabbi, na aneuk dua boh. Lheueh geuwoe lakoe indang lheueh neuho geukalon di rumoh dudoe, geupike padé hantu. Oh, ka lagèe Sarimi maté kompor. Ibajèe daster meupeuet-peuet lagèe kap lagèe, ya Allah ya Karim. Nyoe mak mulai singoh neupeulagak droe, karena na sidroe ureueng inong nyang awai tamong syeuruga, deuh tamong peurumoh Nabi, yaitu Mutiah. Tugas Mutiah mempercantik diri, menyiapkan makanan, dan membuat senang hati suami. Ini sebab masuk syurga. Nyoe mak mulai singoh, ci praktek. Kira-kira lakoe geuwoe poh 1, poh 12 manoe lagak. Boh liet boh budak duek di rumoh. Hak geuwoe lakoe, meunyoe beurangkat teuwoe idang geueu droe tamah hék, singoh teuwoe geueu droe seumangat geutuh idéh. Hak beudang. Geukheun lakoe, ho dong jak. Hana lom. Malah gak that lom. Lom preh lom. Pemerintah hantam lom. Nyoe lom teupeue. Nyang pasti lakoe geujak toe bak ulèe geumat. Oh, sakét. Nyang keudua, jeuet keu peurumoh beucara cut takue lakoe. Kiban makna cut takue lakoe adalah masak masakan nyang mangat keu lakoe. Hana peue geuwoe hai teungku peue tagun. Geuwoe poh 2 pat tagun. Hai. Péng hana, pucôk keuntông hana. Uet pucôk keuntông peuleueh. Woe lakoe geukheun ho teuma, hana sapeue na uroe nyoe nyan seuôt. Ayah, ilôn adak hana meutuwoe sapeue jeuet. Nyang penting ayah ka neuwoe. Dipat sampoe rumoh meubuo tali. Meunan, mantong uroe hana paih ka lheueh mabôh peutak, kuah, leumak, pucok keureuneueng. Geutanyong lakoe, teuma hana mangén keu ayah, kamé bak-bak pajoh hana beumangén. Akhirnya, nyang keulhèe ureueng inong nyang göt, nyang carông peuet aki lakoe. Maknanya beumanja. Hai mak, mulai malam nyoe droeneuh ka tuha, mak. Bèk tajeuet cuek-cuek bandua lubèe. Beumanja lagèe jameun. Nyan ho nyang tuha-tuha, mulai malam nyoe cungkèh lé. Maknanya, sira éh-éh peugah haba, beumanja. Ho teuma na lôn. Jameun rhot ba teuh takhém peunoh igoe dah. Malam nyoe teuh takhém lagèe geulepak lah, Pak. Ya, singoh beungoh lakoe jak keureuja peue, jak kantô, jak ulang, jak ulèe, com lakoe, lakoe jok, ha, jok bunoe. Jok. Keupeue tajok, jok pahala. Com lakoe. Muah jok. Jok keu ayah. Hati-hati bak jalan beuh, doa mamak menyertaimu. Nyan lakoe sira geujak geupunyueng-punyueng, geupunyueng-punyueng, "Ya Allah, ya Karim, 40 thon ka meukawen, baru bunoe nyoe na bahasa nyan." Nyang meusé surah geujak u Gunong, 'oh simpang geujak geuliwang lom. Ingat, buet keuneuk meuninggai keu rumoh lôn. Mantap. Keujeuet mak meutuah, udép nyang indah deungon ileumèe agama, maka beuna ileumèe baru mendapatkan keindahan. Maka mak jak jok aneuk budaya. Lôn kalon hino teungku budaya hai waktu nyoe. Diban keu lôn jameun, lôn mak kamera lôn waktu nyoe. Bubulala. Ukot beucut-cut, sikula beuna, akhirat tatuntut. Sikula beuna, akhirat tatuntut. Bubulala ukot beucut-cut, sikula beuna, akhirat tatuntut. Jak sikula bèk peungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe jak sikula tok-tok, hana jak beuet, tanyoe han jipeungeut lé gob, gadôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe geutanyoe jak beuet tok-tok, hana jak sikula, han tapeungeut gob, sabe-sabe phon peungeut bak gob. Mak, aci deungoe jaroe lam kawan nyang na aneuk di dayah. Peugah. Hana meusidroe. Dia na di sinoe, di sinoe, di sinoe. Bagah muam laju. Sidroe, padahai. Ha, di mana? Hai. Pakon mak hana teurimong aju aneuk dayah? Ha, hana seberapa, mantong lé hana, hana. Bila bukan. Sebab bahasanya pernah kurasakan lé lôn watèe ban-ban lôn jak beuet. Putra peugah, awak jak beuet hana masa, ma awak jak kuliah pang ke depan. Lheueh kuliah, nganggur, ujong-ujong jak bakti. Bakti toh hana meubuet sot-sot lagèe tu. Gaji, itong sot leubiet cok. Hai mak, nyang lôn peugah mak padon, bèk pike awak jak beuet hina that. Lôn tuan mak merasakan hal demikian, leubeh-leubeh kamoe di Meureudu mak. Awai-awai geucerita-cerita lé gurèe lam thon-thon sikureueng-kureueng, nyoe na ureueng jak u dayah, watèe geuwoe, yah rhah sôk lam kéh, neudeuek nan malèe. Peue geukheun lé guru lôn? Syukur, tamat nyoe hôi jak. Bak man bak SMA, hana buet lôn jak beuet, na sikula hana beuet tok pat ujeuen. Peue geukheun? Hai. Pakon bangai that? Ibu tamat SMA ilèe, na ijazah SMA, singoh teukeudi jak beuet lheueh meukawen, kadang-kadang hana pat keureuja, butuh biaya, iba ijazah SMA, bak SMP jeuet, bak SD jeuet, soe tu'oh kadang jeuet keu peusuruh. Jeuet keu peusuruh, trép-trép lantik jeuet peugawée. Sabab huköm gobnyan, meunyoe ureuëng jak beuet hana péng, takot deuk. Hana lôn patéh mak lôn jak. Sithon, dua thon, lhée thon lôn jak. Meurasakan ata lagée nyoe peugah. Ngon lôn ka biasa geuriak Honda, Honda geudok sapo-sapo, HP bak jaroe. Lôn watèe nyan dayah, ya Allah, hi kumat kukru. Dipijut ruwet. Ita kron lagèe pèng, ujung-ujung, meunan-meunan lagèe rumah. Pajoh bu, bu na rumoh seupôt tan, na seupôt tan malam. Meunan-meunan lah. Mi rumoh, meunan. Dudoe lôn telepon mak ngon ayah, "Mak, ayah, lôn hana lôn beuet lé." Neubi idin lôn puwoe gampông, neubi idin lôn meukat-meukat. Geukheun ayah lôn punya prinsip, geukheun tiga. Nyang lakèe jak beuet, sinyak lakèe jak keurot, po ayah nyang jak. Hana lakèe jak keurot, jeuet kamoe. 3 thôn di dayah, tiep Jumat kirém péng beserta pendaftaran awai, bayeue ata lôn nyang kabeh. Nyang keudua, teukeudi kawoe gampông, bèk kawoe lé keunoe rumoh lôn, ka mita ma laén, ka mita ayah laén. Nyan nyang hana pat mudah. Bak beutôi-beutôi awak nyan, ka peuet. Lheueh duek ka peuet, ujong-ujong bak peungon-peungon dike ngon gurèe-gurèe, lôn jeuet keu syekh dike dayah. 2 thôn lôn duek syekh dike, lôn bloe Honda keudroe. Tiep uroe jak i keudè Bireuen jak meudike, meucicak aneuk miet, kadang-kadang meucicak ma aneuk miet. Meudike meupesta meusaboh nyan, alhamdulillah mak barô seunang lôn. Ya Allah, berarti meunoe nikmat jeuet keu lôn. Ho tajak ibi makanan cukôp mangat-mangat, sie iték, sie manok, sie kambeng, tiep uroe, tiep uroe ibi seudeukah dah. Lôn bloe Honda mak, lôn kheun tiep, ya Allah, ilôn walaupun Honda-Honda brok, péng droe. Ngon lôn jak kuliah, Honda ku hayeue-hayeue, watèe nyan hayeue Ninja R, nyan ka abéh hayeue. Korban jauh berapa, nyan ka abéh hayeue. Ya, Ninja R, ngon lôn bloe Honda, tiep péng ma péng ya. Ilôn walaupun Honda brok, Honda droe. Bangga. Tiep uroe keu tiep, tiep uroe keu manok. Awak jih jak kuliah, bak kos, hai, payoh keu mangat tiep uroe. Paléng-paléng pok mi bu. Dudoe-dudoe mak meuturi lah lôn gurèe lôn Teungku Faisal Hadi Ujong Blang Bireuen. Sehingga lôn peugah bak Abi-abi, lôn hawa dak mereka lagèe lôn Abi, gèt Teungku Pawa. Neujak-jak ngon lôn, hingga tajak dakwah Abi geucok lôn sabe bak dayah Nurul Khairat, ataupun Istiqamah dulu. Geucok geuba sabe tiep-tiep malam, dari 2011 sampai 2015 lôn jak-jak ngon Abi, hingga mak Maulud 2015 akhé jeuet lôn pidato. Sampai malam nyoe lôn mak meutuah, lôn wét lôn jak masa boh Aceh kabeh, thôn nyang ka lheueh, Jakarta, Cikarang, Sungai Nil lôn dakwah mak. Beureukat ileumèe agama, lôn rasakan keubahgiaan nyang trok, ingat lôn surah lam Ta'lim Muta'allim buka, "Alladzina jahadu lanahdiyannahum subulana." Simeurang kasoe nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, lanahdiyannahum subulana, lôn peumudah jalan keu jih, kheun Allah Taala. Lôn yakin mak, hana lôn bayangkan mak, moto ka dua goe lôn mantong, rumoh ka lôn peugah walaupun leubeut, balè lôn ka na walaupun saboh. Mak meutuah lôn bangga, meurumpok ngon rekan-rekan lôn nyang saboh sikula jameun, awaknyan uroe nyoe rata-rata ka lheueh S2, lôn ka nyan pat buet gohlom. Mandum-mandum wéh-wéh.com. Wéh-wéh.com. Ilôn lôn keupeue, alhamdulillah, lôn ka lheueh ingat ka saboh. Moto pih ka na. Sampai mak lôn pernah teukabô sigoe. 2016, geuteupeue lé ibu SMP Meureudu bahwa alumni SMP ka jeuet keu phon dai. Geuundang lah lôn pidato mulod rumoh sikula. Watèe nyan na lôn pernah lôn ék moto Yaris warna merah thôn 2015. Moto syara lôn pakai. Sehingga watèe geuundang nyan, lôn peutamong moto lôn keu rumoh sikula sampai bangon lôn. Sabab pernah geukheun keu lôn jameun, bèk ilèe kajak beuet, sapoh na péng nyoe. Lôn pidato. Alhamdulillah, beureukat lôn jak beuet, walau lôn kawén, moto nyan moto cok sa kasih.